Nupi ṭhit puai le bang ahcun kanmah kan chungkhat nu va ngei kan chung tein kan kal i after party ah atu lio nan nih ram cu ka thei lo. US ah khin puai an tuah dih hnu caan ah khin upa cu kan lawi dih i mino an van i nuam. Laih zong khi mui nawn te chia i beer din zong poi lo lam pah i nuamh pah after party khi kan tuah tawn timi khi an chim ka theih. Cu an tuah tawnmi cu si sai lo i tuzan cu puai dih hnu after party um lai ka si kaw a ti le kal a huam lo. Kha ka pa tuzan cu after party ah kei kal ka huam lo i si beer dingmi hmuh zong khi kai nuam lem lo i valam zong ka taksa a ṭhathnemnak pakhat hmanh um ṭung lo le inn ah Bible study discussion kan tuah hna la le thla kan cam hna lai, ka hawi le hawi ka van sawm hna lai ti le a ṭha tuk cu tiah rawl ei dih in inn ah kan ṭimi hawi le si pakua pahra inn ah kan hruai hna. Nungak no tete, tlangval no tete, amah hi a cawnpiaknak ai lawmmi tete nih khin si a biangeih zong an duh, a sinum zong an duh le cu hna he cun aw Pathian bia cu kan i ceih kan i ruah le zanṭim tiang kan tui tuk le mak zong kan thei lo donghnak ah kutsin thla kan cam ṭi hna le aw cu ti bantuk i thlacam ṭinak hna khin dawh minung hna an nun ai thleng lengmang cu. Puai tuahnak ah nunthlen cu ka thei tuk lo. Cucun tlangkainak zong ah nunthlen cu ka thei tuk lo. Tiva kalnak ah cun ti tlak le thimi tu cu ka theih hna. Cucaah zeipaoh hi kan nun chungah cun a herh le kan tong lengmang la. Nannih zong nan tong lengmang la, zeidah kai thim la timi te hi decision sian cio. Cu lo i a um ning paoh i thlihrannak paoh na kal ahcun na lai cu na van ṭhang la le khi success ka awng min rua la ti lio ah na tlu la na ril la hi ka fanu le ka tunu le tete zong nungak no tete midawh tete kan hmuh hna. Tu bantuk hi Pathian dawtnak pemnak lawh ṭung lo i puai hna kal le ṭhitum puai kal le CYO puai va zawh te hna silo civui kal lila hmanh khi Pathian dawtnak an pemh hlan ahcun kan thin a phang. Nu le pa thin a phang. Zeicahtiah thawngchia an lungkil sual la ti tiang thin phan a um. Cucaah kei cu si ka innchungkhar biapi cem nih kan tlaih ding cu Pathian bia. Kei le ka innchungkhar nih cun Pathian rian kan ṭuan dah ti cu ka chim ngam lo. Kan ṭuanmi hna cu chim ngam tlak zong a si lo. Kei le ka innchungkhar cu Pathian bia pakhatnak kan chiah peng ko lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Ṭha cemmi si Bawipa zong na duh cemmi si timi te kha ka biahmaiṭhi ah ka van chim i ka fanu te hniangnu lila zong nih cun ka pa kha lio i si kai pum la lo ka ti bu an ka hniakmi te kha a ṭha tuk ee. Hi bantuk pa ṭha kan neihmi cu kai hlawh tuk ee. Lawmh chim ding kha a tam tuk cang. Zeicahtiah a biachung lawngah hin lawmhnak, damnak, hnangamnak a um. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah hi Thiang Thlarau a cawlcanghnak, a bia umnak hmun hi fuh lengmang ko u. Nan duh rih lo hmanh zong i hnek u. Thiang Thlarau nan bawmh hna le duh caan a phan te la. Na thlah sian lo caan um tikah cun nangmah te Baibal na rel cuahmah le thla na cam cuahmah le nangmah lila na zawt lam la midang thlacam hmanh na hau te la lo. Cucu Pathian bia ṭhawnnak chung a um timi te ka van chim ta duhmi si. Ha zeipaoh si ah Pathian bia kan rel rih lai i tuzan cu hoi ka district kun la la ei lo pa bang te lai pen la san san lo pa seh timi te kha kan on piak ko. Kha cu lio Pathian le kan rel ah Pathian le kan rel dih in si vei ah ka district rom te vei te kan van zoh ta te lai maw? Kha ka zul rih u. Exodus a ngan pathum. A hme pasarih. Bawipa nih cun zeitluk in dah ka mi hna nih temhinnak an huah ti kha ka hmuh cang. A hremtu hna nih rian fak an khinh hna ruang i an ainak kha ka theih. An nganfahnak cu ka hngalh dih cikcek. Izipt mi hna sinin chan i a vawlei a ṭhami le a hmun a kaumi ram i annih cu kalpi awkah ka rung ṭum cang. Cu ram cu cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram a si. Bawipa nih a bia thluachuah pek cang ca min thiang thang ṭha ko seh. Tu cu Joshua pakhatnak in tlawmte kan van rel ta rih tuah lai. Joshua pakhat caang hnihnak si lai. Ka zul u, ka sal Moses cu a thi cang. Cucaah nangmah le hi mi vialte hna hi tho u law Jordan tiva hi tan u. Israel mi ka pek hna laimi ram chungah cun lut tuah u. Hi kai ṭhial lai. Hi phungbia cauk nih hin na ka ka chuahtak hlah seh. A chungah ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chun zan in mah cucu na ruat lai. Zeicahtiah khi tikah na lam kha na tluanter lai i khuaawng na tong lai. Bawipa nih bia thluachuah piak cang ca min thangṭha ko seh. Tuzan cu nawl ngeih thluachuah ti lei hoih in Pathian bia kan i hrawm hna lai. Thla tawite kan cam lai. A nung kan Pathian Bawipa, na kan khamh hnu ah hin khamh ciami na fale hi na nawl ngai ding in tiah na kan duh i cu na nawl ngaih khawhnak ca dingah Thiang Thlarau zong bawmtu na kan kuat i na nawl a ngaimi paoh nih na nawl an ngaih rupin vulei cung an nun chungah thluachuah an co. Na nawl a ngai lomi paoh nih thluachuah an sung lengmang ko. Cucaah nawl ngeih zia kan thiam khawh nakhnga tuzan ah nangmah nih kan cawnpiak ko. Na Thiang Thlarau lawnglawng in kan bawm na hung cawlcang ko sawh tiah Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kha mei hi dim naih deuh nan kan tuahpiak mi ko video kan zoh lai caah tawite. Visa an van kan law Shady Grove sizung langmi kha hoi lo pa pha zawn ka si lai. A aw kha thu in van chuah la or na pheh hlan a tawi te van fian ta hna ka duh. Kha a aw kha thang deuh kan rak tim tam te maw? Pathian nih vision a ka pekmi cu Bawipa nih Lai nin dawt hna caah ramdang innka on i chungkhar tampi nan phan te lai. Nanmah nan phak hlan hrawnghrang i si ka rak tonmi maw 2000 hrawnghrang bia si. Cu tikah ramdang nan phan ko lai nain nan phak ka cu nan i tluk lai. Nan mirang holh thiam le thiam lo ai tluk, nan lakkhah zong ai zet, nan mawṭaw chiat ṭhat zong ai tluk, nan inn nan lo zong ai thlau rih lo. Sihmanhsehlaw ka nawl a ngaimi hna i keimah a ka ṭihzahmi cu kum hra rauh tikah vantawng in ka cawisan hna lai i ka nawl a ngai ve lomi cu an kong kai ceih lai lo ee. Cu tikah tang an tla lai. Ai khat komi kha ai chawn ngam lo dirhmun an phan te lai. Pathian nawl ngaih Bawipa ṭihzah nun chung kha cucu ka thinlung ah fakpi Bawipa nih bia ka ruah caah hawilo par timi bioscope ka tuah. A zoh zong nan um lai, zoh lo zong nan um men lai nain movie zoh in zoh si loin. Kha misual lei kap ah ṭang in misual te chungkhar an pa biakinn zong poi lo chungkhar thlacam zong um lo biakinn kalmi hmanh a sawi a sen lei nuva sinak kan fanu kum 18 kan tling ciammam le lakfa pawi colh a nunnak a liam a thi khatlei innchungkhar Pathian ṭihzah i crusade ngai lengmang i chungkhar thlacamnak nei lengmang mi nute cu Tlangval in van sah hmanh ah a phi pe lo tein ka nu ka pa tlangval in ka sah zeitindah ka tuah lai ti hna. Cu tikah nute thla kan cam lai i mu a phi va pe hlah amah zong va chim kha U Thang thla cam ve kei zong ka cam lai Bawipa na rem tiah cun kan i tong te ko lai na ti lai. Thianghlim tein khat lei Pathian ṭihzahmi chung nawl ngaimi can ṭhang ceumau le Donghnak ah kannih kan fanu kum 18 ah lakfa pawi hi inn in zaam ai tim, a pa he an i vua. Cu lio ah chimh a ngeih lo ruangah hi a thi. A ruak cungah kan ṭah lio si lai i a hla zong hi keimah nih ka ṭialmi si. Aw, hringlang tlang ralṭha hna cu nehbung thir in aw kir ṭhan in cul dih hna maw? Zeidah sullam? Mithi hi hlan lio pupa nih cun an thlarau hi mithi khua kal rih loin a nun chung vialte tlonlennak kha a va zoh ta le minung thinlung kha tlau lo le mithi thinlung nei rih lo kal a duh lo. Cu hnuah hi hringlang tlang timi an phak tikah cuka cun hoilo par timi pangpar a um. Cu pangpar te cu cuka i a uktu bawi nih mithi bawi kan ti la maw pangpar te cu ṭawh i an lu a van i ton bak ah hin minung thinlung a tlau i mithi thinlung ah ai thleng. Cu tikah lunglawm tein mithi khua lei a kal kho. Ti khan tahchunhnak a lak i thlarau le caang a chorus ah a phuahmi cu Hawilo par, Jesuh he kan i ton hlan ahcun Jesuh pangpar kan i ton hlan ahcun hi kan nun lio sualnak hi nuamhheihnak biakinn nakin a lenglei kong rumro kan ruat. Cu hnuah hawi lo par Jesuh kan i ton hnu lawnglawng ah Jesuh duhnak kan thei i pennak chungah kan lut kho. Ee timi te hi ka phuahmi si. Pathian dawtnak in leicung khuaza kan cul dih pan hram peng tiang Bawipa he nungmi hna chungkhar vanram an ser i Bawipa thei lomi chungkhar he ram rian hrang ṭah hram zan zong hngilh lo an tuar ee timi hi ka sermon hi atu ah a movie bia donghnak cem a hla te lawng kan van piah lai. Thlacam bu te he zoh hna usih. A aw kha thang deuh in nan kan chuah piak lai. Kan fanu misual lei ṭangmi kan fanu Reverend Lian Hre fanu si. Motor accident nau cungin a thih caah sizung ah sibawi nih a thi cang ee tiah an van ti. Inn leng in chungkhat hawikom pawl an hngah. Kan hawipa si. Hringlang tlang in ralṭha hna cu. Kan fanu na hawinu miṭha na si.